Tere tulemast seaduste tundmise veebikooli ja meie esimene sisuteema puudutab Eesti riigikorra põhialuseid, nii nagu see on kirjas põhiseaduse esimeses ja kolmandas peatükis. Vaatame lähemalt, mida te peate eksamil teadma ja millised küsimusi eksamil võidakse teie käest küsida. Põhiseaduse esimene peatük ütleb, et Eesti on iseseisev ja sõltumatu demokraatlik vabariik, kus kõrgema riigivõimu kandjaks on rahvas. Riik on iseseisev siis, kui ainult selle riigi kodanikud otsustavad riigielu küsimuste üle. Sõltumatu. Tähendab aga seda, et ükski teine riik ei saa seadusi või otsuseid Eestile kohustuslikuks teha. Demokraatlik, see tähendab seda, et riiklikke otsuste langetamisel arvestatakse rahva arvamust. Eestis võtab seadusi vastu riigikogu, kes on rahva esindaja. Vabariik on selline riik, kus kõrgemad riigivõimu institutsioonid on valitavad või need moodustatakse parlamendi poolt. Samuti iseloomustab vabariiki see, et riigipea valitakse ametisse kindlaks tähtajaks. Näiteks Eesti riigipea president valitakse ametisse 5 aastaks. Eestis on kõrgema riigivõimu kandja rahvas, mis tähendab, et kõikide riigielu tähtsate otsuste tegemiseks on vaja rahva toetust. Eestis on kodanikul võimalik riigivõimu teostada 2 viisil. Esiteks osaledes rahvahääletustel ja teiseks osaledes riigikogu valimistel. Õigus hääletada riigikogu valimistel ning referendumitel ehk hääleõigus on Eestis vähemalt 18-aastastel vanustel inimestel, kes on Eesti kodanikud. Eesti iseseisvus ja sõltumatus on aegumatu ning võõrandamatu. Põhiseaduse järgi ei saa Eesti riiki muuta mõne teise riigi osaks ning ükski riigiasutus ja ükski ametnik ei saa otsustada Eesti ühinemist mõne teise riigiga. Riiklikult korralduselt on Eesti ühtne ehk unitaarriik. See tähendab seda, et Eesti riigi sees ei ole eraldi osasid, mis saaksid vastu võtta oma seadusid. Kõik seadused kehtivad üle kogu Eesti territooriumi. Kõige tähtsam on Eestis põhiseadus. Kõik ülejäänud seadused ja ka muud õigusaktid peavad olema põhiseadusega kooskõlas. Samuti ütleb põhiseadus seda, et kõik seadused peavad olema avaldatud ning kättesaadavad. Riigikogu vabariigi presidendi, vabariigi valitsuse ning kohtute tegevus on korraldatud võimude lahususe ja tasakaalustatuse põhimõttel. See tähendab seda, et kolm riigivõimu. Seadusandlik võim ehk riigikogu, täidesaatev võim ehk valitsus ja kohtuvõim on üksteisest eraldatud ning neile iga ühele on põhiseadusega antud oma kindlad ülesanded. Nii ei saa üks sama isik olla samal ajal seaduste vastuvõtja, nende täitja ning vaidluste lahendaja. Riigivõimud ülesanded on jaotatud selliselt, et need tasakaalustavad üksteist. Näiteks, kui riigikogu võtab vastu seaduse, mis ei ole põhiseadusega kooskõlas, või president jätta seaduse välja kuulutamata. Eksamil võidakse küsida ka loodusvarade kohta. Te peate teadma, et Eesti loodusvarad on rahvuslikuks rikkuseks. Näiteks maavarad, mets, aga ka puhas vesi, need kõik on meie loodusvarad ja loodusressursid. Ja kõiki neid tuleb kasutada säästlikult, isegi siis, kui nad kuuluvad eraomanikele. Eesti riigikeel on eesti keel. See on asjaajamise keel nii riigiasutustes kui ka kohalikes omavalitsustes. Igaüks võib pöörduda riigiasutuste ametnike poole eesti keeles ning talle ka peab vastama eesti keeles. Siiski, põhiseadus ütleb, et omavalitsustes, kus vähemalt pool rahvastikust on mõnest muus rahvusest, on igaühel õigus pöörduda omavalitsuse poole ja saada ametlik vastus ka selle rahvuse keeles. Näiteks Narva linna elanikel on õigus ning võimalus suhelda oma linna näiteks sotsiaaltöötajaga ka vene keeles. Eesti riigivärvid on sinine, must ja valge, mis on ka meie lippu värvideks. Sinimust valge lipp on ühtlasi ka Eesti rahvuslipp. Kes on Eesti vabariigis kõrgema riigivõimu kandja? Peaminister, rahvas, riigikogu või vabariigi president? Õige vastus on rahvas. Kui vanalt saavad Eesti kodanikud hääleõiguse? 15-aastaselt, 18-aastaselt, 21-aastaselt. Õige vastus, 18-aastaselt. Kas lause on õige või vale? Täitmiseks on kohustuslikud üksnes avaldatud seadused. Õige, vale. Õige vastus on, see lause on õige.